Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит, эһиги тэтим чааһа биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн устуудьуйаҕа Екатерина Голикова уонна Михаил Эверстов үлэлииллэр, биэриини Прокопий Хабаров ыытыа. Дьэ, олох сотору кэминэн бу ый сүүрбэбэһис, сүүрбалтыс күннэргэ саха тылын, литературатын уонна культуратын учууталларын үһүс сийиэһэ ыытыллаары турар. Итини бары истэ-билэ сылдьар буолуохтааххыт уонна бу сийиэстэн бэрт элбэҕи кэтэһэр буолуохтааххыт. Дьэ, манна 500 чөкө кэриҥэ делегат кыттыыны ылыахтаах. Биллэн турар, бу сийиэскэ саха тылын бүгүҥҥү туругун инники кэскилин туһунан кэпсэтии ыытыллыаҕа уонна туора түмүктэр оҥоһуллуохтара диэн биһиги кэтэһэбит. Саха тылын оҕото оҕоҕо саха тылын оҕоҕо иҥэрии кыһалҕата билигин наһаа олус күүскэ турарын бары да билэ сылдьаҕыт. Онно биллэн турар төрөппүттэри таһынан учуутал үлэтэ быһаарар миэстэни ыларын бары өйдүүбүт. Дьэ бүгүн биһиги биэриибитигэр кимнээх кэлэн олороллорун билиһиннэрэр буоллахха, саха тылын, литературатын уонна төрүт культураны үөрэтии методиката хаапыдыра сэбиэдиссэйэ билэлиэгийэ билимин кандидата Дассыан Наталья Сергеевна Сипсева кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Уонна стилистика уонна нууччалыы сахалыы тылбаас хаапыдыра Дассыана билэлиэгийэ билимин кандидата Евдокия Софроновна Герасимова. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиигэ кыттыахтара. Эһиги ыйытыыларгытын биириэххитин уонна санаатын атастыаххытын сөп. Телефоннар холбонон тураллар 32 00 616 уонна 32 11 616. Дьэтиннэриэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп. Дьэ, Наталья Сергеевна уонна Евдокия Софроновна өссө биирдэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ити этиллибитин курдук кырдьык даҕаны билигин саха тылын туруга аһаҕаста этиэххэ наада олус үчүгэйэ суох курдук билигин сахалыы төһө да саҥардар саҥарбыппытын кэлэр көлүөнэ дьоммутугар хайдах эрэ инники өттүбүтүгэр саха тыла мөлтүөх эҥин курдук быһылаахтык көрдөхпүтүнэ онтон дьэһиги учууталлары үөрэтээччилэр буоллаххыт ити бу саха тылын оҕолорго иҥэриигэ уонна төрөппүттэри да кытта үлэҕэ хайда үлэлиэххэ сөбүн быһаарар диэн мин өйдүүбүн. Дьэ уопсайынан үлэҕит туһунан бастаан тааҕыллыахха. Наталья Сергеевна бастаан кэпсиириҥ буолуо диэн. Сөп аһа. Ото биллэн турар, кэнники кэмҥэ сылтан сыл аайы саха тылын, саха оҕото төрөөбүт тылыгар диэххэ да, сыһыана, төрөөбүт тылын үөрэтэр баҕата, төрөөбүт тылынан умсугуйуута, мөлтөөн, ахсаан иһэр диэн күннэтэ кэриэтэ биһиги эмиэ истэбит. Төрөппүттэртэн да буоллун, саха тылын учууталларыттан да буоллун, оҕолорбутуттан, студеннарбытыттан да буоллун, практикалана сылдьаллар, оскуолаҕа баран оҕолору кытта алтыһаллар уонна дьэ харахтарын тиэрэ көрөн ахан кэлэллэр, соһуйаллар, өмүрэллэр. Оҕолор олох Сахалыы өйдөөбөт буолан эрэллэр. Саха кылааһыгар киирэн үөрэтэ киирдэхпитинэ, кылаас аҥара өйдөөбөт, кылаас аҥара өйдүүр, аҥара өйдөөбөт, онтон хорҕото биир-икки оҕо букатын даҕаны нууччалыы тыллаах оҕолор олороллор. Ону хайдах үөрэтэбитий диэн соһуйан ахан кэлэллэр. Итинник көстүү баар, мөккүспэппит уонна кистэл буолбатах. Ол эрээри итиннэ тугу гынабыт, хайдах гынабыт диэн боппуруос күннэтэ эмиэ таарыллар, ахтыллар уонна үлэ бөҕөтө бара турар дьиҥинэн сөп. Аҥардас холобура учуутал эрэ өттүттэн буолбакка бары хайысханан дьиҥинэн үлэ барар. Ол эрээри бу сайдыыбыт балысхана, күүһэ, атын омугу кытта алтыһыы күннэтэ күүһүрэн иһэрэ, атын омук тыла, атын омук култуурата, олоҕо-дьаһаҕа, култуура диэҥҥэ биһиги ол ырыатын күүтэрэ диэн буолбакка, уса күннээҕи культуратын эмиэ өйдүүр буллахпыт дибит да. Кинилэр тугу аһыыллара, сииллэрэ, тугу таҥналлара, хапталлара, туох ырыаны истэллэрэ, туох үҥкүүнү үҥкүүлүүллэрэ барыта холобура биһи оҕолорбутугар ити интернет сайдыаҕыттан ыла күн аайы ол импэрмээссийэ биһи оҕолорбутугар киирэ турар. Ону төрөппүт даҕаны, учуутал даҕаны хайдах да кыайан тохтотор уонна бопсор кыаҕа суох. Хомойуох иһин диэххэ дуу, эбэтэр оттон олох чахчыта оннук буоллаҕа. Алтыһыыта суох, кыайан хабыллан олорор кыахпыт эмиэ суох. Дьэ, ол кэмҥэ биһиги бу учуталлар, учуталлары бэлэмниир учуталлар диэххэ да, биһиги тугу гынар эбиппитий диир буоллахха, бастатан туран, интернети хоох гыныахха, компьютер олоччу куһаҕан дии-дии айдаарарбыт билигин туһата суох. Ону биһиги ньыма быһыытынан туттарбыт наада. Ол аата саха тылын, литературатын учуутала бу электириэн ньыманы туттан, ол интернет буоллун, ол телефона буоллун, ол арааһынай омук чити туохтара платформалар диэхэ нууччалыы этиэххэ сыһыарыылар буоллуннар барытын биһиги бэйэбит үлэбитигэр сыһыары тутарбыт наада. Ол аата биһиги ону үлэбитигэр туһанан эрчиллии, интерактивнай эрчиллии диэн этэбит биһиги да. Оҕолорбут онон дьарыктаналлар студеннарбыт. Оҥортоон, аны туран буллаҕына үөрэҕи олоҕу кытта ситимнээһин, оҕо бүгүҥҥү бу атын кыһалҕаҕа, атын өйгө-санааҕа сылдьар оҕону биһиги ойуччу ыламмыт олох түҥ былыргыга илдьэн төрүт бу санааҕа-онооҕо түргэн баҕайытык үөрэтэ охсор кыахпыт биллэн турар суох. Ол иһин онно ол кинилэр тулалыыр эйгэлэрин сыһыары тутан оччотугар интэриэстэрэ үөскүүр буллаа дии. Кинилэргэ олохторур сыһыана хуоҕу кэпсээтэхпитинэ интэриэстэрин хайдах да тардыбаппыт. Иньэ гынан ол хайдыыды кытта биһи тэҥҥэ баран иһиэхтээхпит. Иньэ гынан бараҕыт. Баран иһэбит. Ону дьити үлэбит үөрэхпит хайысхаларын кыратык хырдатым. Олоҕу кытта тэҥҥэ бараары диэххэ. Аҥардас уруккута холобура биһиги көлүөнэ саха тылын литературатын учутала эрэ диэн дипломунан сылдьар оннук үөрэнэн бүтэрбит эбит буоллахпытына билиҥҥи оҕолорбутугар студеннарбытыгар биһиги икки хайысхалаах үөрэҕи биэрэбит. Ол аата саха тылын литературатын уонна англия тылын учуутала диэн. Ол аата буллааны бу биһи үөрэхпитигэр киирэр оҕо үс предмети үөрэтэр кыахтаах учуутал буолан таххар. Ана англия тылын төрөөбүт тылыгар олоҕуран үөрэтэр кыахтаах учуутал буолан таххар. Ити мин интэриэһинэй. Сөп? Халгыы буоллаҕына, саха тылын литэрэтиирэтин учуутала уонна тьютор идэлээх учуутал диэни бэлэмниибит. Ол аата былааны бу оҕобут оскуолаҕа тиийэн баран саха оҕолорун тыа иһигэр бараллар биһи оҕолорбут ол иһин саха оҕолорун диибин һэ оҕолорун интэриэстэрин үөрэтэн туох тугу баҕараллары хайдах хайысхана хайдыахтарын сөбүү диэн ону таба көрөн ону оҕолор оҕолору кытта ол кинилэр хайысхаларынан үлэлиир кыахтаах идэлээх дьону бэлэмниибит. Ону ааһан иитэр үлэни тэрийэр диэн нууччалыы эттэхпитинэ организация воспитательной деятельности диэн. Ол аата былааны бу хас биирдии тыа оскуолатыгар да буоллун, куорат оскуолатыгар да буоллун бу кэнники сыллардааҕы Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан советник директора по воспитанию диэн баар буолбута батта. Онно статистика көрдөрөрүнэн диэххэ сүнньүнэн саха тылын учталлара ол советник буолаллар эбит. Ону тоҕо диэн боппуруоска эппиэттиир буоллахха. Саха тылын учутала бу төрүт өй уранын тута сылдьар киһи. Сахалыы тыыны төрүт бэйэбит тыыммытын илдьэ сылдьар киһи. Ол иһин бу оҕону иитиигэ оннук хахалыы тыыннаах киһи ылсан үлэлиирэ быдан чэпчэки дэбигис уонна көдьүүстээх буолар диэн санаанан салайтаран бу оскуола директордара саха тылын учталларын ити дуоһунаска аныы хатыыллар эбит. Инньэ гынан биһиги анаан оннук хайысханы арыйаммыт быйыл ол оҕолорбут иккис курс буоллулар. Уонна бу стилистика тылбаас хаапыдыратыгар холобура эбии үөрэхтээһин педагога диэн баар холобур. Саха тылын литературатын учуутала уонна эбии үөрэхтээһин педагога диэн. Ол аата буллаана бу оҕолор куруһуок тэрийэр кыахтаах оҕолор. Уруогу таһынан үлэҕэ. Уруогу таһынан үлэҕэ. Инньэ гынан биһиги учууталларбыт кыахтарын кэҥэтэн, ыырдарын кэҥэтэн диэбиккэ дылы биэрэбит. Бу олох ирдэбилигэр эппиэттэһэр учууталлары бэлэмниир сыалтан. Ити эһиэнэ ту университеккит федеральнай болар булла дии. Федеральнай. Университеппыт диир була федеральнай туох болар була. Тинноттон биллэн турар эһигэ бу Россия тахса хокуоннарга олоҕуран эһиги үөрэтээт. Итини маннык ыйытарым. Бу саха тылыгар саха тылыгар эрэр диэн булуоду. Уопсайынан олохтоох тылы үөрэтиигэ болҕомто ууруллар да федеральный таһымҥа. Университет чааскыта биллэр ду оҕо тахсаана биллэр ду аҕыйыыр ду диэн. Университет иһинэн үлэбитигэр. Да. Аха. Ото итиннэ биллэн турар биһиги эмиэ федеральнай судаарыстыбаннай стандартка олоҕурабыт. Ол чахчы. Ол олоҕурарбыт быһыытынан туох диэн этиэхпитий ол чааспыт эбиллэр кыччыыр диэн боппуруос олоҕо суохта. Тоһуох хайа эрэ өттүнэн олохтоох диэххэ сөп. Ити боппуруоска Евдокия Сафроновна үчүгэй кэппиэттиин дии саныыбын. Дьэрэ, Евдокия Сафроновна. Сөп. Мин ити саха тылын стилистикатын уонна нууччалыы сахалыы тылбаас кафедратын иһинэн биһиги барыта үс хайысханы тутуһан олорбут. Ол курдук бакалаврга билэлиэгийэҕэ туттулук билэлиэгийэ уонна саха нуучча тыла диэн тылбаас салаатын арыйбыппыт. Ону тэҥэ педагогическай үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ эбии үөрэхтээһин учууталларын бэлэмнээн саҕалаан эрэбит. Онтуларбыт оттон билиҥҥи туругунан төрдүс кууруска тиийдилэр диэн туох учууталы бэлэмнээн таһаара иликпит. Үөрэтии таһымыгар сылдьабыт. Кэнники аһыллыбыт туох буолла? Кэнники аһыллыбыта. Уонна үһүс хайысхабыт буоллаҕына магистратура салаатыгар эмиэ билэлиэгийэ, манна буоллаҕына тылбаас түөрүйэтэ уонна быраактыката диэн. Эмиэ саха уонна нуучча тылын тэҥнээн үөрэтии диэн буолар. Ити ФГОСка таарыйан эттэххэ, уопсайынан кэнники тылы үөрэтиигэ билэлиэгийэ иһинэн биллэн турар тылы үөрэтиини улаханнык хааччахтаабаттар эрээри, ити чопчу биһиги хаапыдырабытыгар ылан сыһыаран эттэххэ, тылбааска сыһыаннаах компетенция диэн хомойуох иһин суох. Ити тылбаас компетенцията барыта били омук тылыгар туһаайыллыбыт буолан, онно биһиги хайдара били төрөөбүт тыллар үөрэтиллиилэрэ онно көрүллүбэт курдук. Ол иһин хомойуох иһин оттон биһиги билигин саха тылын уонна нуучча тылын тэҥнээн үөрэтэрбитигэр хааччахтары көрсөбүт диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран оттон саха тылын хаапыдыратын ылан иһинэн ылан көрдөхпүтүнэ, бу манна кинилэр стандартарыгар сөп түбэһэн олороллор. Инньэ гынан оттон бу үнүстүүт иһигэр саха тылын уонна литэрэтиирэтин чааһа уруккутун курдук улаханнык халбаҥнаабат. Уратыта диэн буоллаҕына, кэнники оттон били хайда эрэ оптимизация эҥин диэн холбооһун ньымата киирэн турар. Ол аата буоллаҕына, били лиэксийэни эҥин барытын бииргэ үөрэтии диэн. Инньэ гынан буоллаҕына, ол өттүнэн ылан көрдөхпүтүнэ, чаас кыратык эмиэ сарбыллыбыт курдук көстөр. Оччо туох иһин биир баар буолла. Ол кылым ити уопсай программа буолла дии. Бары университеттарга барытыгар туһаайыллыбыт туох буолар буолла дии. Оттон бары университеттарга барытыгар туһаайыллыбыт диэн буолбакка, биһиги холобура урукку өттүгэр Билэлиэгийэ иһинэн холобура туох баар университет бары салаатыгар барытыгар дии 12 үнүстүүккэ, 5 бакылтыакка барытыгар саха тыллаах оҕолору, ону таһынан нуучча тыллаахтары кытта таһымынан сахалыы тылга үөрэппиппит, үөрэтэн кэлбиппит. Ити буоллаҕына, биллэн турар, биһиги убаастабыллаах бэрэпиэссэрбит, биһиги хаапыдырабытын салайбыт, иилээбит-саҕалаабыт Петрова Тамара Ивановна өҥөтүнэн арыллыбыта. Онно биһиги 1996 сылтан саҕалаан 2019 сылга диэри саха тылын туох баар идэлээх хайысхалаах устудьуоннарга барытыгар үөрэтэн кэлбиппит. Онно холобура үс таһымынан арааран үөрэтии баар этэ. Ол курдук разговорный якутский язык диэн ол аата саха тылын олох билбэт оҕолорго диэн Ону таһынан промежуточная группа диэн сахалыы үчүгэйдик билбэт оҕолорго диэн эмиэ. Уонна үһүспүт буоллаҕына салгыыр бөлөх диэн этэ. Ол аата оскуолаҕа саха тылын үөрэппит, билэр оҕолор салгыы саха тылын дириҥэтэн үөрэтэр этилэр. Оттон ити иһинэн ылан көрдөхпүтүнэ биллэн турар биһиги сүнньүнэн саха тылын култууратын үөрэтээччибит уонна сахалыы кэпсэтии сиэригэр үөрэтии этэ. Сөп. Ол гынан баран Хомойуох иһин, ити 2019 сыллаахтан саҥа ФГОС стандарт киирбитигэр киирбитинэн бу мантыкабыт буоллаҕына билигин элективинэй дисциплинаҕа кубулуйан хаалла. Ол аата буоллаҕына урут биһиги университет компетенцията диэн баар этэ. ФГОС иһинэн биһиэхэ университет компетенцията диэни көҥүллүүр этилэр. Онтон билигин буоллаҕына университет компетенцията диэн суох. Универсальнай компетенция диэн туох баар салааҕа, туох баар хайысхаҕа барытыгар туттуллар биир базовай компетенциялары оҥорбуттара. Онно чэ 10-11 компетенция киирэр. Ол эрэ иһигэр киирэммит биһиги ити саха тылын билигин элективнэй дисциплина иһинэн киллэрдибит гынан баран онно чааһа лаппа кыра. Хомойуох иһин онно 14 лекция уонна 14 быраактыка эрэ киирэр. Ол аата барыта холбоон биир семестргэ биһиги 14 эрэ пааран үөрэтэбит. Онтукабыт даҕаны элективнэй дисциплина диэн билигин үөрэх программатыгар барытыгар туспа эмиэ туох буолан киирэн олорор. Бу ыйытыылары истиэтибит сөп. Истэн биһиэххэ дии. Сөп. Аа, это холбонуликтер холбоммутахта эбиттэр. 32 00 6 16 32 11 6 16 этибин туохха тохтооргун. Тыл культурата диэн, култуурата диэн буолар буллаа дии. Культуратыгар үөрэтии оҕолор төһө интэриэстээхтэрий? Тыл култууратын үөрэтиигэ дьиҥинэн оҕолор наһаа интэриэстээх этилэр. Эп тоҕо диэтэххэ ити мин 1998 сылтан ити тыл култууратын үөрэтиигэ саха тыллаах устудьуоннарга үлэлэспитим. Онно хомойуох иһин оттон сорох бакылтыакка киирдэххэ сахалыы сирэйдээх, сахалыы тыллаах оҕолор дьиҥинэн бу нуучча бакылтыатыгар иҥин наһаа элбэх буолааччылар. Ол гынан баран тоҕо эрэ саха тылын биһиги ыарырҕатабыт, сахалыы билбэппит, биһиги саха тылын оскуолаҕа үөрэппэтэхпит диэннэр хайда эрэ бастаан киирдэххэ атарахсытар курдук буолааччылар. Сөп. Хайда эрэ тоҕо үөрэтэбитий, туохха туһалааҕый иҥин диэбит курдук. Ити куоһур оҥостуу буоллаа, хайда эрэ эбии туолун маарылар, инники хайыктара эмиэ сөп буолла. Ол гынан баран ити олоххо баар чахчы. Ол гынан баран биһиги үөрэтэн киирэн бардахпытына, Ол аата бу тылбыт баайын, лиэксикэтин, морфологиятын, уопсайынан тыл этиигэ туттулуутун, тыл туттуллар эйгэтин кэҥэтии туһунан кэпсээн киирэн бардахпытына, оҕолорбут харахтара аһыллан кэнники олох махтанар буолааччы бар. Оннооҕор били паара бүттэҕинэ ытыстарын иһин таһынар буолааччы бар оҕолор. Ону хайдара били сахалыы куттара истэригэр баар буолан онтулара уһуктар эбит. Уһуктар буоллаа дии. Онтуйдара уһуктан хайдара төрүт үгэстэрин көрөн, өйдөөн итинник тиллэн тахсаллара истиэххэ үчүгэй буол. Ол гынан баран билин саха тылыгар туттарсааччыгын конкурс эгин улахан конкурунан сыаналыыбыт диэн. Отон саха тылын учуталыгар туттарсыы туһунан мин этим. Саха тылыгар диэн билигин тылга туттарсыы атын ол аата филологияҕа туттарсаллар диэн тыл үөрэхтээҕэ буолаары туттарсаллар диэн өйдүүбүт онтон саха тылын учутала буолаары туттарсар туһунан боппуруос буллаана итиннэ мин эппиэттиибин Оттон үчүгэйэ диэн бу Россия үрдүнэн уопсайынан педагогическай хайысхаҕа бопсуу суох. Ол саха тылын учутала буолар дуу, нуучча тылын учутала буолар дуу диэн итиннэ хайаабаттар чаас көҕөрө өй били кыцыппы диэн этэбит сөп миэстэни көҕөрөтүүгүн хуох хото биэрэллэр хото биэрэллэр инньэ гынан биһиги сыл аайы холобура отуттуу оҕону ыла олоробут биһи кафедра саха тылын учуталыгар ол онно те англия тыллаахпыт сүүрбэ Түютарбыт уон, Англия тыллаахпыт өһүүрбэ, онтон ити иитээччибит уон диэн итинник ыла олоробут. Онтон ити Евдокия Сафроновна этэн аһарда дии, группаны холбооһун баар диэн, бөлөҕү бөдөҥсүтүү баар диэн. Инньэ гынан холобур ол сүүрбэ уон оҕону үөрэтэрбитин тутах диэннэр биир бөлөххө кыччаабыта хүрбэ биэс оҕолоруохтаах диэн ирдэбил туруораннар холобура биһиги биир бөлөҕү арыйар буолан олоробут аны былырыыҥҥаттан тобо ааспыт бу үөрэх дьылыгар ыллыбыт диэххэ да биир бөлөх саха тыллаах саха тылын литературатын уонна англия тылын учуутала диэн хүрбэ биэс оҕолоохпут туттарсыыга төһө конкурстааҕый диэн боппуруос кэллэ дии дьигинэн олох суох диэн эмиэ эппэппит хин баар диэххэ наада да ол гынан баран манна биир түгэни ханыахпытын наада Биһиэхэҕэ үөрэххэ туттарса кэлэр оҕо ЕГЭ били түмүктээх кэлэр. Чэ, нуучча тылыгар улаханнык кыһалҕаламматтар, туттараллар. 35 балл буолуохтаах кыччаабыта нуучча тыллара. Сөп, онтон буллаҕына дьэ хаамай кыһалҕабыт кэлэр обществознание. Дьэ, оскуолаҕа биир кэлим эксээмэн туттарыахтаахтар обществознаниеҕа. Дьэ, онно кэлэн баран, бастатан туран, ол предмети талар оҕобут ахсаана аҕыйах оскуолаҕа. Иккиһинэн, талбыт оҕоттон биһиэхэ сөптөөх баалы ылар оҕобут ахсаана аҕыйах. Инньэ гынан, бытанан таммаланан кэлээччибит эмиэ аччаан кэлэр. Ол гынан баран ити туохпутун һин хабабыт, бэриллибит нуормабытын диэххэ. Сакааһы дии, сакаас болар Сакаас. Ону хабар эбиккит. Дьэ, күндү истээччилэрбит биһиги бу саха тылын үөрэтии туһунан кэпсэтэ, учууталлары үөрэтии туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу кэпсэтиини билигин кылгас биллэриилэр кэнниттэн салгыы ыытыахпыт. 32 00 66 уонна 32 11 66 тиннэриэн кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Билигин биллэриилэргэ тохтуубут. Өссө төгүлүтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит биэриибит иккис түһүмэҕэр үктэнэбит. Биһиги оттон бүгүн кэпсэтиибит боһотору кэминэн буолуохтаах саха литературатын, тылын уонна культуратын учууталларын үһүс сийиэһэ ыытыллаары турар. Онон сибээстээн бу кэпсэтэ олоробут. Билигин дьэ Наталья Сергеевна уонна Евдокия Софроновна ыйытыылар киирдилэр. Хоруйдаан биһэр буоллахпыт дии. Истэбит алло. Алло, здорово, Борисевич. Здорово. Олус үчүгэй теманы талан үлэлэс олороргун олох астынабын. Дьиҥнээх саха буоллаҕын диэн муома да киһитэ буолларгын. Туох диэн? Ассимиляция диэн баара. Ону билэллэрэ да суоҕа дуу. Ассимиляция диэн тыл тыл тылы сиэһинэ, тыл тылы суох оҥоруута. Онон эн ысаадалла эн биир ассимиляция кыайар буоллаҕа дии. Ону буоллуна тыыны хатаатаан ол бэһэкэй туохтур академия духовности диэн дьону хаччыы курдук ону маны доктор иҥин буолан академик буолан туохтаан отут биирдэ даҕаны тоҕо академиктарын ыҥырбакка сылдьар народный хөрүйээччи диэн үлэ геройа диэн заслуженный диэн перезаслуженный диэн ону тоҕо ыҥырбакка ол дьоннор биирдэ даҕаны таххыбаттар ээ Ол дьон иһэнээһин буолбакка тугу үлэһи куттанаҕыт түбээҕи Бу телевидение уонна радио дирекцията. Сөп, эһэ, ити Малай Скрябин ол сөпкө ыйытар, онно хоруйдуохпут. Истэбит алло? Алло. Да. Аа, дорооболорум. Дорообо. Үөһээ Бүлүүттэн дойду баһылайа. Эһиги бары билэҕит, эһиги эрэ буотах, то бары билэбит диэххэ. Саха баар суох буоларын тыа сирэ быһаарыа диэн бэрт дириҥ ис хоһоонноох этии этиллибитэ ыраатта. Итини үөрэтэн көрүөххэ диэххэ уонна билигин ити оннооҕор бу тыа сиригэр оҕолорбут нууччалыы саҥараллар. Ол ол үтүөтэ өҥөтө холобура диэри сэбиэскэй былаас суох оҥоһуллан тыа сириттэн бу эдэр ыччаты тэйитии буолбута улахан охсууну биэрдэ дии саныыбын. Билигин тыа үлэлиир ыччат диэн суох. Бары бүппүт оҕонньоттор эмээхситтэр эрэ хааллыбыт. Үлэ дьиҥинэн киһини тылга үөрэтэр буоллаҕа дии. Сөп, Баһылай ити ыйытыгын ити биһи өйдөөтүбүт сүрүннээн онно хоруйдуохпут үһүс ыйытыгын эмиэ истэн биһиэххэ. Истэбит олу? Алло. Истэбит. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Кураттан Владимир Зунну. Мин буолла туох диэн ыйытарга утары баран диэн тылы наһаа чааста тутталар. Баран дьэ булан телевизорга буолбуттар, булун хотуттары булуннар. Итини тоҕо буойбаттары бу туу үөрэхтээхтэр. Утары баран диэн идя на встрече диэн переводдаммат тыл это ньуучалыы это ньуучалыы билэр киһи бар булла. Понятие. Онно буоллаҕына ити хонуннарбыт да хонун буолан хаалбыттар мемме тоһо таайдаабын. Хонуну истиҥ диэн. Онун диэн эмиэ итинтиҥ понятиетатын эртэ. Хонуннар эти буолла. Тиһэ хонунна киэһээҥҥи он хастардаах хонунна. Хонуну истиҥ диэн буолла. Сөп. Кырдьык ити саха тылын олор дириҥ ис хоһоонноох нуччалыы такой нюанстарыгар тохтоото. Дитини билин хайыахпыт. Би Ермолай Скрябин итиһэпкэ тэрэ ассимиляция онтугун закономерность буоллаа аан дойдуга киһи аймах баарын тухары итинник туора тылы сиэһин норуоту сиэһин холбоһоннор атын омугу үөскэтэллэр оннук баар буоллаа дии ол да сиэринэн биһи тылбыт эстэн эрэр диэн курдук этэн ааста диитини буолуохтаах кэлиэхтээх онуттан ханнык баҕара норуот бэйэтин көмүскэнэр буоллаһын биир хаһан баҕара көмүскэнэр этэ көмүскэниэ да турдаа дии холобур улуу нуучча тыла холобур туохха диэххэ эбит саамай үрдүкү элитатыгар нуучча тыла үтэ испитэ уон тохсус үйэ саҕаланыытыгар диэн француз тыла быдыаллаан испитэ дии ону ким хайаабытай диэн улуу поэттар суруйааччылар пушкиннар игинтини тилиннэрбиттэрэ диэн нууччалыы тылы туттууга отон оннук хайаабыттар биһиэхэ да оннук күөрэс гына түһүөнү миэһэп буолла киһи эрэнэр дии дьэ эһи санаата истэбит итиннэ. Ким хаалыр? Евдокия. Тыл туттуллуутун туһунан этэр буоллахха, биллэн турар, дидактика сокуонунан тыл сүтүөн да сөп, симэлийэн да сөп, эбэтэр сайдыан да сөп диэн. Дии. Ол гынан баран, биһиги оттон бу манна олус элбэх үлэ барар диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Тоойутахха тыл сүтүүтэ диэн тылы туттубат буолууттан тахсар буоллаҕа дии. Ол гынан баран, мин холобура билигин ойон тура-тура бу тылбыт сүттэ, эһиннэ, симэлийдэ диэн этэр буоллахпытына, биллэн турар, ол оннук да буолан хаалыан сөп. Охсуон сөп. Ол оннук эмиэ охсуон сөп. Ол иһин буоллаҕына, биһиги мин көрүүбүнэн билигин көрдөхпүнэ туох диэн усенэн араадьыйаҕа даҕаны, телевидениеҕэ даҕаны, СМИ эйгэтигэр дии хаһыаппыт тыла-өһө күн-түүн тупсан иһэр диэн бэлиэтиибин. Мин төттөрүтүн. Тоҕо диэтэххэ, билигин хайда эрэ бу манна күрэстэһии да баар курдук быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, элбэх баҕайы хаһыат арааһа тахсар, сурунаал арааһа тахсар да. Уонна бу араадьыйаҕа биэриилэрбит даҕаны, уонна телевидениеҕэ даҕаны биэриилэрбит кэҥээн иһэллэр диэн. Эп. Ол иһин буоллаҕына, төһөнөн элбэх биэрии баар даҕаны, төһөнөн элбэх киһи үлэлиир даҕаны, оччонон тыл туттуллар эйгэтэ кэҥиир диэммин өйдүүбүн. Эп. Онон буоллаҕына, биһиги ити үлэлиир дьоммутугар махтаныах эрэ тустаахпыт диэн мин холобура наһаа сөҕөбүн. Холобура бу күннэтэ араадьыйаҕа, телевидениеҕэ үлэлиир дьонтон тоойутахха дьиҥнээх тыл туттуллуутун тыл эйгэтин кэҥэтэр дьон диэммин өйдүүбүн. Эп ону таһынан оттон хаһыаты ылан көрдөххө ордук Кыым хаһыаты бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоойутахха кинилэр бу күннээҕи киирэ турар тыллары сахалыы тылбаастаан даҕаны туттууга уонна сахалыы көрүҥнээһиҥҥэ даҕаны наһаа улахан үлэни ыыталлар диэммин Кимнэр оҥороллор оннук диэн. Ону мин холобура бу маннык биэриилэр баалларын тухары, маннык хаһыат тахсарын тухары саха тыла хаһан даҕаны сүтэн симэлийэн хаалыа суоҕа диэн олох бүк эрэллээхпин диэх. Үрдээ үчүгэй эттин, хайдар эрэли үөскэттин. Халгыыбын да. Халгыы этиэхпин баҕардым. Ити ассимиляция тыл-тылга баһыйтарыыта диэҥҥэ өссө бу учуталлары бэлэмниир хайысха өттүттэн көрөр буоллахха дии. Биллэн турар хөпкө этэллэр. Улахан тыл элбэх киһи саҥарар тыла аҕыйах киһи саҥарар тылын баһыйар. Оннук баһыйтарыыга киириэхпитин сөп. Ол гынан баран Евдокия Софроновна эмиэ сөпкө бэлиэтээтэ. Симэлийиэн да сөп, сайдыан да сөп диэн. Ол аата буллааны биһиги итини наар били биир эрэ өттүттэн көрөрбүт тутах буолар. Биһи икки өттүттэн көрүөхтээхпит. Холобура, наар ол куһаҕан эрэ өттүн хаһа олордохпутуна ырааппаппыт диэн этиэххэ наада. Ол аата биһиги саха тылын учууталларын билигин бэлэмниирбитигэр нуучча тылын кытта тэҥҥэ алтыһыннаран үөрэтэргэ үөрэтэбит диэххэ студеннарбытын. Ол аата бу нуучча тыла хабыдыаллаан хахалла хүтэн эрэр диэн булбаккабыт эрэ төттөрүтүн бу нуучча тылыгар эһиги маны билбиккит онтукайбыт хахалыы бэйэбит төрөөбүт тылбытыгар хайдах эбитий диэн онно төрүт тирэх буолан ону кытта тэҥҥэ алтыһыннаран нууччалыы эттэхпитинэ интегрирование диэн интегрированный урок ол оннук уроктары ыытарга студеннарбытын такайабыт аны ити иккис кэлбит бэлиэтээһини эмиэ наһаа олох уот харахха бэлиэтээһин диэн этиэхпин баҕарабын тыа сириттэн хайдар биллэн турар итиннэ 100% сөбүлэһэбит сөп тыа сирэ Урук биһиги биһиги бары саха халаатын бүтэрэн кэлэн олорор дьоммут бу. Биһиги холобура үөрэх туттарса кэлэрбитигэр ол тоҕуһуонус сылларга диэбиккэ дылы биир миэстэҕэ хүрбэччэ буолан туттарсар этибит. Оннук көстүү билигин суох биллэн турар. Биир миэстэҕэ икки оҕо буоллаҕына үөрүү. Ол буоллаҕына били тыа сирэ эстэн төрүт идэ төрүт били туох диэххэ сөбүй үгэстэрбит үгэстэрбит чэ быһаччы эттэххэ маннык тыаҕа төһө элбэх ыал сүөһү тутарый биһи оҕо эрдэхпитинэ ыал барыта тутар этэ инньэ гынан сүөһү иитиитигэр сыһыаннаах тылы биһиги бары билэн улааппыппыт ону тылбытыгар туттан улааппыппыт. От-мас үлэтэ. Сайын аайы оттуур этибит, күһүн хаас мастыыр этибит. Олбуор иһэ, сүөһүнү көрүү, уулатыы. Ол тыла барыта биһиэхэҕэ били олохпутугар ол эйгэ баар буолан, ол тыл биһиэхэ баар этэ. Биллэн турар, ол иһин биһиги тылы билэбит, тылы толору баһылаабыппыт диэн этэр кыахтаахпыт. Онтон билиҥҥи оҕону аҥардастыы оҕону эрэ буруйдуурбут эмиэ сыыһа. Кини тылы туттар эйгэтэ кыараан иһэр күн-түүн аайы. Сүөһү көрбөттөр, дьиэлэрэ благоустроеннай буолан муус бэлэмнээбэттэр, мас бэлэмнээбэттэр. Осы ити туохтара эйгэлэрэ кыараан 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 оҕону дьиэ иһигэр симэн кэбистибит. Дьиэ иһигэр олорон оҕо туу гыныаҕай. Төрөппүттэрэ суохтар, үлэлии сылдьаллар. Оччотугар биллэн турар туох хаалары телевизор уонна телефон. Ол аата биһиги ити чэ итиннэ даҕатан НВК-ны этиэхпитин наада, хата ити үчүгэй баайы сахалыы тооку ханаалы оҥорон, кэм оҕолору хахат төрөөбүт тылларыгар эйгэлэри чугаһата сатыыллар. Ол иһин тыа сирин тыа сириттэн ити тыл хайдыыта тыа сириттэн тутулуктаах диэҥҥэ биһи 100% сөбүлэһэбит. Эйгэлэрин кэҥэтиэххэ наада. Тылы иҥэринии, сайыннарыы аҥардас бу үөрэтииттэн эрэ буолбакка биһи олохпут укулаата уларыйтыттан тутулуктаах оннук олох оннук оруобуна оччоҕо барытын биһиги онно хайдары тутан бу хайдыыны кытта тэҥҥэ тутан оҥордохпутуттан хайдары биһиэттэн тылбыт үксэ кидик фольклорбут культурабыт барыта тыа хиртэн наһаа тутулуктаах аҥардас хадьымал диэн тылы ким билэр билигин диэн оннук Ол ону аны төрөппүтүн күн аайы ол фольклору ааҕа сылдьыбат, ол фольклору оҕолорго кэпсии сылдьыбат буолла. Ол иһин төрөппүтү кытта оҕо сиэттиһэ сылдьаннар үлэлээтэхтэринэ, бииргэ тугу эрэ гыннахтарына, төрүт үгэһинэн дьарыктаннахтарына тыллара байар оҕолор киэнэ. Сеп Евдокия Софроноваттан мин бу Владимир ыйытыытын биириэм этэ утары баран диэн тыла ол дьина бу ыйытылар истэмиэххэ сөп. Истэбит оло. Өтө күнүнэн. Уйбан Турунтаев. Санааларбын этиим эрэ. Нэдиэлэ саҥатыгар радиоҕа Ермолай Скрябин туох да бэртээхэй ыйытыгы биэрбитигэр передачаҕа кытта кэлбит учуутал Намтан төрүттээх Ядросинскай диэн учуутал сыа саҥаран кээспитин норуокка аһаҕастык бэйэтин сыа аһаабытын билиннээт. Дьэ бу баар дии, хаама үчүгэй бүт төрдөн биэс сылы быһа радио аһаабыт киһи манныгы хаһан да истэ иликпит. Бээҕэр оҥоһуллубут буруйу аастык билинии диэн дьэ бу буоллаҕа дии. Хаамай оҕолорго сиирэ-халты информация сиирэ-халты саҥарыллыбыт эбизээтинэ тутатына көннөрүллэр буоллаҕына эрэ балаһыанньа тупсар этэ. Иккиһинэн, өскөтө билигин сотору съезтэр, конференциялар буолар буоллахтар, форумнар буолар буоллахтарына, норуокка обязательно бу массовай информациянан иһитиннэр политикатын ааһан кыттыгар политикатын үөскэтэргэ үлэлиэххэ наада этэ. Оччотугар дьон бары истэр буоллаҕына информация күүһүрүөн сөптөөх. Иэн алагыт. Сөп. Иккис иитиини. Алло. Да, да. Истэбит. Холбуһун да Ыйтыгын биэр. Һэ? Ыйтыгын биэр. Аһаҕас эфиргэ киирдиҥ. Холбоннуҥ. Холбоннум да. Аха. Истэбит. Алло. Истэбит ыйытыгын. Иһиллэр да? Иһиллэр. Бу кырдьаҕас радионы истээччи, телевизоры көрөөччү Уйбаан Буусап диэммин. Ааха. Урбаанньыт уһуйааҥҥа иһиллэн баран угуйукка барда. Ити ким эмэ тугун өйдүүр да итиннэ. Хаарыан олохсуйбут саха тылын буотту гынан дьэ моҥноон эрэҕит. Сөп. Ити ити ис хоһоонун өйдөөтүбүт дии. Арааһа ити Евдокия Супруновна туһаайыллар быһыылаах. Чэ холобур утары баран диэн тыл сонун сонуннар диэни. Ити утары баран диэн биллэн турар. Наһаа элбэхтэ туттуллар тыл. Наһаа элбэхтэ туттуллар. Ол гынан баран ити биллэн турар нууччалыттан туруору тылбаас буолар. Ону Ол аата буоллаҕына, нууччалыттан туруору тылбаас тоҕо туттулларый диэн этэр буоллахха, биһиги нууччалыы толкуйдуубут. Тойтака үксүбүт иһин биир нууччалыы эйгэҕэ иитиллибиппит. Ол иһин төһө даҕаны сахалыы саҥарабыт дии санаабыппыт иһин, ис-иһигэр киирдэххэ, биллэн турар итинник нууччаттан киирии да тыл, тыл ситимигэр даҕаны, тыл суолтатын сыыһа да туттуу наһаа үгүстүк көстөр. Ол бэлиэтэ буолар диэммин этэбин. Онуттан эйигин өйөөн, өйдөөн иҥин диэн тылынан солбуйуохха сөп. Инне холобура синоним тылынан этиэххэ иһин. Отону тарҕатыахха наада буолуо уонна хайда туттуохха эбий диэн. Холобу утары баран диэн тыл олохпутугар хуох буоллаа дии. Уруккута дии атыннык туттуллара буолуо дии. Ону хайда эрэ өйдөөбөх хаалбыппыт тугайдах тол иһин навстречу диэн тылы туттан бардыбыт диэн. Сонун сонуннар ити биһиэхэ туһаайылынна быһылаах кырдьыктаан ити тылы билигин сонун истиҥ диэн этэллэр дии. Сонун Уонна сонуннары диэн. Сонун сонуннар диэн дьиҥинэн ис-иһигэр киирдэххэ туох даҕаны оннук киһи омнуолуура суох. Тоҕо диэтэххэ билим өттүнэн көрдөххө бу сонун диэн Нууччалыыта новости диэн буоллаҕа дии, новость дэммэт. Ол гынан баран билимҥэ киирэммит көрдөхпүтүнэ, бу манна тэгили суолталаах тылларбыт биир ахсаан форматыгар туттуллаллара сөп. Туох даҕаны иннэ сыыһа диэммит көрбөппүт сөп. Тоҕо диэтэххэ, саха толкуйа уонна нуучча толкуйа олох атын-атынна эрэ. Сөп. Чохообура мин цветы диэн маҕаһыыны арыйар буоллахпына, да, сахалыы хообура ол таһыгар сибэккилэр диэммин эмиэ элбэх ахсааны сүһэн уаммын туттубат буоллаҕым дии. Хака тылыгар, тылыгар уопсайынан үксүгэр биир ахсаан халыыба туттуллар. Быраабылатан быраабылатан диэн. Быраабылатан буолла. Хообура Дьэ, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Сеп ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыы тыахпыт. Күндү истээччилэр билигин биллэриилэр истиҥ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит биһиги оттон биэриибит бүтэһик түһүмэҕэр үктэнэбит. Дьэ итиннэ бу ыйытыылар эмиэ хаалбыттар гына бу өссө киирэ тураллар. Дьон интэриэһэ баара олус үчүгэй буолбатах да ити. Оннука. Истэбит алло. Алло. Да, истэбит. Алло. Аһаҕас эпиир да? Да, ыйытыгын биэр. Аха. Дорооболоруҥ. Мин Дьокуускай куораттан үтүө күнүнэн Кэрэкэ диэммин. Бу съезд буоларынан эҕэрдэлээн туран мин ыйытыы биэрэр гынабын. Ити буолла сахалыы учууталлар учууталлара дииллэр даҕаны олох сыыс тыллара наһаа элбэх. Вопрос да вопрос диэн. Вопрос диэн ити нуучча тыла. Тоҕо итини ыйытык диэн киһи ыйыппатый. Аны туран ол иннэ атын передачаларга эмиэ туох диэн ыйыталлар. Проблема да проблема. Проблема диэн буолса эмиэ нуучча тылыттан киирээдьин. Инник проблема диэн кыһалҕа элбэх инник сыыстылар хайылар кыбыталлар. Ону ити билетен этэрикнабын. Вопрос буолбатах ыйытык диэн этэбин. Ыйытык. Өссө биир истэбиһэбит. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу Уус-Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Аха. Дьэ бу маннык холобура тыа сирэ эстэригэр холобура бу сүөһүбүт суох диэтибит. Холобура бу мин уулуссаба билигин уоттан уулуссалаан булуо да бу Дүпсүҥҥэ уот диэн суох. Уулуссаҕа 2005 сыллаахха уот киирбитигэр дьыссаат оҕолоро били манна Татьяна Афанасьевна кэлбитигэр Дүпсээҕэ туох үчүгэй баарый диэбиттэригэр лаампа диэбиттэрэ. Онтон билигин эмиэ төттөрү онтугайбыт суох буолаалла лаампабыт. Ол оҕолор аньаха үөрүүлэриттэн лаампа диэбиттэрэ. Аны буллаҕына маннык боппуруоһум буолан маннык. Дьэ холобура ити туох диэн баар дии бу сахалар уонна эбээннэр туохтар диэн баарбыт дии ити. Итилэр бу холобура сахалар төһөбүтүй? Уопсайа төһө саха хааллыбыт? Эбээннэр төһөлөрүй? Чукчалар төһөлөрүй? Онтугайбытын барытын итигирдик туохтаан бу манна билигин туохтуохха наада уонна биирэ дэбин ити тылга тылга хайдаах суохтук сыһыаннаһыахха наада бу 2014 сылтан ылата киһи аҥаардара киһи аҥаардара дии дии бу туохха мин биһи бары утарытатыйыктыын инэ бары утарылаһа сатаабыппыт киһи аҥаардара диэн куһаҕан тыл бу диэммит 14 сыллааҕы тугу эргитэн көрөн Онтон ылата төһөлөөх элбэх киһи аҥаара баар буолла бу кыргыттарбыт буоллаҕына Дьокуускайга интэриниэти көрүөм бары киһи аҥаардара. Аны угуйук диэн тылга баар итигэ буоллаҕына ити дьирикигэ сыһыаннаах туох оо дьэ дьирикилэр таххыбыттар дьэ угуйуктанан аҕай эрэллэр дьэ ол аата ойох көрдүүллэр диэн дьэ бары дьэ кутуруктарын өрө хорутан баран оччотооҕу оҕолор бары билэбит Билигин сэттэ уоннаах оҕолор барыттан ыйыттаххына бары дьирики хайта угуйуктан эрэ диэтэххэ бары билэбит ок эһэ таххыбыт чаччаҕа диэн буолар. Аны ити тылы итинник туохха туохтаабакка үчүгэйдик суолтатын көрөн саҥарыахха наада диэммин этэбин. Дьэ, кырдьыкта саха тылын биир уратыта диэн биир тыл хас эмэ атын тыллары өйдөбүллэри эмиэ хатылыан сөп буоллаа диэн оннук угуйук диэн билигин дьон тутта үөрэннэ быһыылаах, истэ үөрэннэ, биллилэр. Угуйук диэти нууччалыы то рекламабыт буолла. Угуйар, ыҥырар диэн. Оттон тахсыбыт булуон сөп. Кырдьык даҕаны ити дьиэдики угуйуктанар диэн эмиэ сөп буолла дьинник холобур дии. Кыыл эгин угуйуктанар эгин диэн. Дьэ итиннэ санааларга этиҥ эрэ дьэ. Учуутал, учууталлар учууталлара эгин. Проблема кыһалҕа итини туттуу, тылы туттуу билигин баар диэн. Туох тигити? Отон тылы туттууга биһиги бастан туран биллэн турар саамай улахан сыыһанан ти нууччалыы тылы олох уларпакка тутта сылдьарбытын этэбит. Онно кырдьык проблема, боппуруос иҥин диэн тылларбыт биллэн турар элбэхтэ туттуллаллар диэн этиэххэ наада дии. Ол гынан баран тугуттан эйгэтиттэн көрөммүт биһиги онно сыһыаннаһабыт. Тоҕо диэтэххэ, билим эйгэтигэр киирдэххэ ардыгар бу туох эрэ туруорар боппуруостарбыт проблема диэн хайдары хосуһар курдуктар. Онтон биллэн турар тэҥнээх тылбааһын ылан көрдөххө уопсайынан бу күннээҕи кэпсэтии тылыгар өһүгэр проблема буолбакка кыһалҕа диирбит сөп. Күннээҕи кыһалҕа эҥин диэн буолар буолуоҕа дии. Онтон буоллаҕына ити мааҕын эмиэ угуйук, урбаанньыт, уһуйаан эҥин диэн тыллары хайда эрэ наһаа сахалыы бардыгыт диэн этэллэрэ мин саныахпар дьиҥинэн хайда эрэ аһара барыы курдук. Тоҕо диэтэххэ мин итинник түбэлтэҕэ төттөрүтүн үөрүөм этэ дии саныыбын. Сөп холобура урбаанньыт диэн тылы Кыым хаһыат киллэрбитэ ыраатта. Онно олоҕуран билигин бу сахалыы таба суруйуута тылдьытыгар эмиэ киирэ сылдьар. Ону киһи норуот барыта ылынна, өйдөөтө диэммит саныыбын. Ол аата билигин холобура предприниматель, ити реклама диэн тылы да эбэтэр детсад эҥин диэн нууччалыы саҥара сылдьыбаккабыт биһиги сахалыы солбуктарын булбуппут наһаа үчүгэй дии саныыбын. Уһуйаан диэн олоххо киирбит. Аха, уһуйаан диэн эмиэ олоххо киирбит сөп. Ону Оклабатик холбуу тутан кина хайаата диитэҥнээти саха тылын тугамын ноһатар буллаа ди туохтук бардын холбуу тута хаата истэргэ олуна устук иллэр гынан баран кэмигэр эйгэтигэр сөп түбэһиннэр хаҥардахха олус үчүгэй тыллар. Биллэн турар, отонно термин хамыһыйата биһиэхэ бырабыыталыстыбаҕа үлэлии олорор. Ол иһин буоллаҕына итиннэ сахатытыы буолбакка, тэҥнээх солбугу буолбара ордук үчүгэй диэн сөп. Тоҕо ити сахатытыынан аһары баран хааллахпытына, хайда эрэ норуот төттөрүтүн тылтан тэйэр курдук көстүүтэ эмиэ баар. Отон баар гынан баран хорох тыллар киирдилэр дии. Хороҕо кырдьык эргэрэн хаалыан эмиэ сөптө хорох тут. Холобура, реклама диэни эрэкэлээмэ иҥин диэн хаҥара сылдьар туох Олуона оҕус дии. Олуона оҕус курдук дии. Ол оннугар холобура мин ханыахпар итинник тэҥнээх холбукпутун буоларбыт олус үчүгэй. Холобура нэдиэлэни сэттиэлэ, дневник диэн оннугар холобура күннүк иҥин диэн туттарбыт туох куһаҕаннааҕый? Төттөрүтүн итиннэ холобура мин тыл сайдар диэммин көрөбүн. Онтон сахатытыынан аҥардас баран хааллахпытына хайда эрэ чэпчэки соҕус суол курдук буолар. Тоҕо диэтэххинэ термин хамыыһыйата биллэн турар ити сахатытыыны эмиэ биллэн турар тутуһарын тутуһар гынан баран саамай бу чыпчаал ситиһиибит диэн мин саныахпар тэҥнээх холбугу булуу диэн. Ол аата бу тыл хуолтатын өйдөбүлүн толору биэрэр тылынан солбуйуу диэн буолуохтаах. Сөп. Өссө биир истэм, бу бүтэһик ыйытыыны истиэххэ сөп. Алло. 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 Ыйытыгын биэр. Здраволоруҥ. Здраво. Бу Горнайтан Христофорова диэтийтим. Чэ мин кылгастык эттэхпинэ ыйыттахпына бу радиобыт үлэһиттэр сайынан туох үөрэхтээхтэрий? Саха тылын үөрэҕин бүтэрбиттэрэ дуу суохтуу диэн уонна ити ол утары барар диэн тылын элбэхтик туттар буолбуттара киһи кулгааҕар улахатан хатаан батан киирбэт. Холобура мин утары барар диэтэхпинэ хайдары маннык утарылаһа сылдьар дьону хайдарынык өйдөөн кэлэбин. Онон саха тылын үөрэхтээхтэрэ буоллахтарына оттон тылы өйдөөн саҥаралларыгар баҕарабын. Сөп, кырдьык даҕаны ити радио үлэһиттэрэ бары үрдүк үөрэхтээх дьон киирэллэр манна үксүлэрэ ити билэлиэгийэ үөрэҕин бүтэрбит дьоннор киирэллэр уонна суруналыыстыка оннук идэлээх дьоннор бааллар. Оттон иһин биир биир икки атын идэлээх дьоннор бааллар оттон кинилэри бары истэ көрө сылдьаат сүрдээх үчүгэй гитаа дьоннор дии. Тоҕо диэтэр кинилэр саха тыла оттон сүтэ хайыы илигинэ тыа иһигэр улааппыт дьон буолан тутта үөрүйэхтээх буоланнар үчүгэй баатыгытай дьоннор дии. Ити биэриилэри диэн. Сөп. Манна Афанасий Егор Егорович ыйыппыта дии саха бээн чукчалар диэн. Холобурун бу саха ахсаана билигин хас буолла диэн буолла. Уопсайа республика мөлүйүөнү кыайбат иһинэн баар дии. Онтон сахата 404 тыһыынча диэнтэ хорох сыыпаралар инньэ диэн этэллэр, сахалыы тыллаах сахабын дэнэр дьоннор. Аны туран хотугу омуктарбыт эмиэ бааллар. Хотугу омуктарга саамай элбэхтэрэ эбэҥкилэр бааллар. Кинилэр бу Саха сирин хотугулуу арҕаа, соҕуруулуу илиҥҥи өттүнэн тайаан сыталлар кинилэр. Кинилэр отучча чуордан сыыһа этэрим булукана ону бырастыы гынан 30 чуордан тыһынча була. Эбээннэр 10 тыһынчаттан тахсалар. Уонна чукчалар оттон ахсааннара аҕыйах үрдээх. Юкагирдар оло аҕыйахтар итинник. Итинниктэр бааллар дии. Дьэ итиннэ сыһыарын мин ыйытыам этэ. Холобур эһиги бу саха тылын эрэ үөрэтэҕит дуо эбэтэр ити хотугу омуктар кинэ туһунан дуу? Биһиги үнүстүтүүппүтүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культуратын үнүстүтүүтэ диэн буолабыт сөп. Вот, ол үнүстүтүүт иһинэн аҕыс хаапыдыра үлэлиир. Онтон дьэ биир хаапыдыра бу хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын үөрэтэр хаапыдыра баар. Онно буллаҕына дьэти эбээн, эбэҥки, чукча, юкагир, долган тылларын үөрэтэр бэлилиэгийэ тыл үөрэхтээхтэрин диэххэ дии бэлэмнииллэр филологтарын. Уонна иккис хайысхалара буллаҕына ити тылы оскуолаҕа тиийэн үөрэтэр учууталлары бэлэмнииллэр. Онон ити өттүнэн үлэ эмиэ барар, биллэн турар, оҕолорун ахсаана аҕыйах. Кэтиктэн буолун дөһөп гынан бар итини биһи ханнык да балаһыня туох буолар быһытынан оттон туһунан суверенитеттаах диэххэ дуу хайда эрэ тыллаах өстөөх культуралаах омук буолар быһытынан хаһан даҕаны умнуо суохтаах буола ханна олорорбутун ханнык тылынан саҥарарбытын культурабытын былыргы үгэстэрбитин буолла ол итинник үөрэтии бу федеральнай университекка баара үрдээн оттон үөрдэр уонна да биллэн турар ити эһиэ төһө да уустук кэм буолар тутан хааллахтара дии чаас биэрэн учууталлары бэлэмнииргэ то кыах биэрэн итинник үлэлии сылдьаргыт олус үчүгэй махтал аны туран дьэ биһиэнаттан чугаһаартар чугаһаан иһэр түмүккүтүгэр дьэ туох диэн этиэти бу сийиэстэн эһиги туу күүтээхтий хайдах барыах курдугуй? Дьэ буттан буолаары турар сийиэспитигэр бары таһымынан диэбиккэ диэри бэлэмнэнии буола турар. Ол быыһыгар биһиги бу федеральнай университет иһигэр биһиги бу үнүстүүппүт эмиэ кыттыһар. То биһиги ханнык хайысханан үлэлиибит диир буоллахха бу саха тылын, литературатын оскуолаҕа үөрэтии түөрүөтүн уонна мэтиэдикэтин көрүү түһүлгэтигэр кыттыһабыт. Ол аата бу аныгы учуутал ньымата хайдах буолуохтааҕый? Хайдах гынан бу оҕону оҕоҕо төрөөбүт тылын үөрэтэбитий? Туох хаҥа итиннэ хардыыны оҥоруохпутун сөбүй? Учуобунньуктарбыт хайдах буолуохтаахтарый? Айар кыһатын түһүлгэтигэр эмиэ кыттаары олоробут. Саха тылын учебниктарын бу хаҥа көлүөнэ учебниктар тустарынан, саха литературатыгар саҥа көлүөнэ учебниктар тустарынан эмиэ кэпсээри олоробут. Онтон биһиги бэйэбит тугу эрэйэбитий ити сийиэстэн диир буоллахха, биллэн турар, бары бииргэ алтыһан үлэлиирбитин үлэлиэхпитин баҕарабыт. Уопсайынан мантан инньэ буоларын да курдук да эрээри өссө күүскэ били тус-туһунан бары бэйэбит эрэ эппиэтинэспитин көрө олорбоккобут эрэ бары биир сомоҕо буоламмыт иннибит диэки барыахпытын наада төрөөбүт тылбытын харыстыырбыт туһугар ол курдук учууталлары кытта үрдүк үөрэх кыһата хайаан да булгу бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн көрөбүт инньэ гынан биһиги итиннэ сыалбыт сорукпут диэн ити бииргэ үлэлэһии көрүгүн оҥостуу буолар. Тонна биллэн турар өйөбүл өйөбүл баар буоллаҕына хамсааһын баар билиҥҥитэ буллаҕа аллараа өттүттэн хамсааһын таххар уоннаттан ити федеральнай стандартка олорорбут быһыытынан итиннэ кыратык күөмчүлээһин баар. Сөп, үрдүкү субурунуна. Биһиги оттон съезкэ кыттар тиэмэбиттиэн сүнньүнэн саха тылын үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэтии диэн. Онуттан ити мааҕын эппитим курдук хомойуох иһин чааспыт кыччаан иһэр диэн. Ону мин саныахпар билигин холобура Саха университетигэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар сахалыы тылы бэйэлэрин эйгэлэригэр хайаан даҕаны билиэхтээхтэр диэн өйдүүбүн. Эп ол аата кинилэр бу тус идэлээх дьон буолан таҕыстахтарына бэйэлэрин эйгэлэригэр туттуллар сахалыы тыллары, сахалыы солбуктары билиэхтээхтэр диэн. Эп ол иһин буоллаҕына биһиги бу съезд түмүгүнэн оттон наһаа эрэнэбит. Урукку курдук хообура биһиэхэ университеккэ саха тылын таһымынан арааран үөрэтии баар буолбар ханнык диэн. Эп уонна оттон Иккис хайысхабыт диэн бу саха тыла судаарыстыбаннай салайыы эйгэтигэр үөрэтии диэн хайысханы тутуһабыт. Онно буоллаҕына биһиги билигин куурус ыыта сылдьабыт сөп. Быйыл үһүс түһүмэхпитигэр киирэн эрэбит. Ону оттон түгэнинэн туһанаммын мин бу дьоммутун сэргэбитин бу кууруска ыҥырыахпын баҕарабын. Сэтинньи сүүрбэ төрдүс күнүттэн ахсынньы бастакы күнүгэр диэри саха тылын биһиги бу судаарыстыбаннай салайыы эйгэтигэр үөрэнэр кууруска ыҥырабыт. Дьэ, күндү кыттааччыларым, бу кэлбиккитигэр махтал буолун уонна